Habis nganterin kakak bro ke kantornya. Kenapa sih lu? Tadi teh saya nganterin Mbak Ratna ke toko mebel. Beli meja belajar buat Budi. Terus saya anterin pulang. Saya janji mau langsung pasangin mejanya. Bang Udin datang nyuruh saya. Tapi Bang, udah kagak usah pakai tapi-tapian. Jalan sana. Iya Bang. Berangkat. Kang Tisna mana Bang Udin? Itu kebelet katanya ongkosnya titip sama saya aja katanya. Oh. Kang Tisna lupa kali ya, udah janji mau masangin mejanya sekalian. Udah, biar saya aja yang masangin. Emang Bang Udin bisa? Gampang. Kan ada kertas petunjuknya. Oh, ya udah. Be, gimana sih Haji teh udah sadar belum, Be? Belum nih. Lo sini keterlaluan. Bercanda sampai si Murad pingsan begini. Gimana kalau dia mati beneran nih? Lo, Be, saya kan cuma bercanda tuh, Be. Ada iya, tapi bercanda lo diaminin malaikat. Lo malah nyalain saya tuh, Be. Udah tuh, Be, daripada berantem, mending pikirin gimana si Haji harus dibawa kemana tuh. Haji. Bang Udin, minum kopinya dulu. Iya, terima kasih. Haji. Ya Allah, Pak Haji. Piye to yo yo. Bebe, Pak Odi, itu di luar udah ada bajai. Pak Haji Murad langsung bawa ke rumah sakit aja. Ya, Pur. Babe pegang kepalanya, Pak Odi pegang kakinya, saya pegang badannya. Iya. Ceritanya. Hitungan kelima langsung diangkat ya. Iya, Mas. 1, 2, tunggu. 3 aja. Ya. 3. 3. Lu Pak Haji, jangan begitu aku. Saya tuh sama Babe udah panik. Ah, lu kagak pingsan, lah. Wah, ini toh meja belajar barunya Budi. Mbak Yuni? Iya Mbak Ratna. Ini loh, saya tuh mau nanya, itu meja belajar barunya Budi belinya di mana toh? Beli di pasar Mbak Yuni. Oh, belinya kredit apa cash? Kredit. Oh, kredit. Tak kirain cash. Kamu dari mana, Jak? Habis nganterin kakak bro ke kantornya. Kenapa sih lu? Tadi teh saya nganterin Mbak Ratna ke toko mebel. Beli meja belajar buat Budi. Terus saya anterin pulang. Saya janji mau langsung pasangin mejanya. Bang Udin dateng nyuruh saya pergi. Ya udah, saya jadinya nggak jadi masangin mejanya. Ya bagus dong, kan jadinya lu nggak kerja. Bukan itu masalahnya, Jak. Ongkos saya belum dibayar sama Mbak Ratna. Ya udah, kan bisa minta ntar-ntaran, lebay amat sih lu ah. Kalau kata si Purma, kamu nggak paham. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Meja udah datang ya, Mak? Iya, baru selesai dipasang sama Om Udin. Jak, Bang Opik jadi tinggal di sini? Jadi. Kontraknya di mana? Sama gua, sama Pur. Emangnya Bang Opik mau sepit-sepitan begitu? Ya mungkin sebenarnya kagak mau kali, Tis. Ya mau gimana lagi? Kan lagi nyoba hemat. Bayarnya kan bertiga tuh. Iya ya, Jak. Tapi lebih bagus begitu, Jak. Bang Opik kan anaknya 5. Perempuan semua. Kebayang kan kebutuhannya? Iya. Ngapain lo? Ngebayangin Bang Opik, Jak. Kagak usah dibayangin, lebay lo ah. Nah ini, kalau kata si Pur, nggak paham. Ini udah selesai. Makasih ya Bang Udin. Iya, sama-sama. Bang Udin mau minum kopi lagi? Iya. Ya udah, sebentar saya buatin dulu ya. Kagak usah, air putih aja. Ya udah, sebentar ya. Mas Dedi, Mas Kasman, Mas Indronya kemana ya? Anu Mbak Yuni, Mas Indronya lagi ke WC. Tunggu aja bentar, ntar juga dibalik. Ibu, ada apa tuh, Bu? Pak, Ibu perlu duit, Pak. Lagi kesel sama Haji Murad. Kesel kenapa, Pur? Sebenarnya kalau diceritain sih kesel-kesel lucu. Kalau dibayangin tuh bikin ketawa sendiri. Cerita tuh, Pur. Beneran? Lu mau denger ceritanya? Ya iya tuh. Izinin dulu. Ah, lebay lu. Nggak paham lu, Jak. Duit buat apa toh, Bu? Ibu mau beliin Bagas meja belajar, Pak. Tadi itu loh, dia itu pulang sekolah, berengek-berengek sama ibu, minta dibeliin meja belajar. Iya, Bapak tahu. Bagas juga tadi kesini minta sama Bapak, tapi Bapak nggak kasih. Lawang belajar kan masih bisa di meja makan, Bu. Meja belajar itu mahal loh. Harganya paling murah tuh 750.000. Lagian kalau dibeli mau taruh di mana, Bu? Iyalah, Pak. Harga itu nggak penting toh. Yang penting itu bagus, terus bisa dikredit. Nah, terus cicilannya piye? Wes toh, Bapak itu nggak usah mikir cicilan. Itu urusannya Ibu. Bapak itu cukup mikir gimana caranya nyari duit yang banyak. Ya toh? Wes toh, Pak, sini duitnya. Ibu buru-buru ini loh. Terima kasih banyak ya Bang Udin. Iya, sama-sama. Selamat ulang tahun ya Mbak Ratna. Semoga panjang umur dan bahagia selalu. Terima kasih ya Bang Udin. Ini parfum ya Bang Udin? Iya. Maaf Bang Udin, saya nggak biasa pakai parfum, cuma deodoran aja. Kasih ke orang lain aja ya.